Sigheus su viàgiu me in is realidadis de s'impegnu civili e polìticu sardu. Saludaus Paulu Singilesu, fustei dotor Singilesu est presidenti de una fundatzioni. E saludi a totus, gratzias po s'invitu, si, si, seu presidenti de sa Fundatzioni Parrochiana po sa tutela clientelari e po s'assegnatzioni prus facili de is contributus regionalis. E ita 'olit nai assegnatzioni prus facili? Nosu cun sa fundatzioni cosa nosta circaus de otenni cun facilidadi dinai de sa Regioni. Certu, otenni dinai pùblicu podit srebiri, ma cali at essi s'obietivu de sa Fundatzioni Parrochiana? Sa Fondatzioni Barrochiana nascit cun s'obietivu de pediri a un'amigu nostu, unu cunsilleri regionali, de ponni un'emendamentu in sa lei finantziària regionali, in maniera de si fai assignai a nosu unu contributu de centumilla eurus. Scusi pagu pagu, fortzis no arrennesciu a cumprendi 'eni su mecanismu. M'est partu de cumprendi ca 'osatrus seis circhendi, cun custa Fundatzioni Barrochiana, de si fai 'onai de sa Regioni centumilla eurus? Centumilla, si, si, centumilla eurus. E cun custu 'inai, scusi pagu, sa fundatzioni at depi ragiungi calincunu obietivu? Nossi, mancu unu. Cumenti nossi? No, s'obietivu est cussu de si fai 'onai centumilla eurus de sa Regioni, cussu est s'unicu obietivu. Si, apu cumprendiu, ma sa fundatzioni iat a depi tenni un'iscopu. Certu, E s'iscopu est cussu de fai ponni un'emendamentu de parti de un'amigu nostu in finantziària in manera de incassai centumilla eurus. Deu sigu a no arrennesci a cumprendi su mecanismu. Ma poita? Est facili, su mecanismu est facili, si dd'apu giai nau, no? Teneus un'amigu consilleri chi fait ponni un'emendamentu in sa in sa lei finantziària po si fai assignai a nosu, a sa fundatzioni, unu contributu. De centumilla eurus, certu, dd'apu cumprendiu. Ma cumenti fait sa Regioni a si 'onai su 'inai? E bah, nci la bollit meda, no facili, sa Regioni fait unu bonìficu e nosu incassaus su dinai. Scusi pagu pagu. Est facili, eh. Scusi pagu pagu. Ma chi s'obietivu de sa Fundatzioni Barrochiana est cussu de si fai 'onai dinai de sa Regioni. Centumilla eurus. Si, si, apu cumprendiu, centumilla eurus, est s'unica cosa chi apu cumprendiu. Chi s'obietivu est custu. E ita si ndi fait poi sa Fundatzioni de su 'inai chi si 'onat sa Regioni? Ddu pratzeus, si ddu pratzeus. Si ddu pratzeis? Si, si, bis ca cumprendiu. E chini si ddu pratzit? Deu e is atrus socius de sa fundatzioni. E a fustei imoi po esempiu cantu ti ddi spetat? A mei po esempiu trintatres. Seus mancai. Trintatresmilla? Certu, e beh. E mi fait prexeri meda. A mei puru. E torraus gràtzias a su dotori Paulu Singilesu chi s'at fatu connosci sa Fundatzioni Barrochiana. Si biri, dotor Singilesu. E gràtzias a bosatrus e a sa Regioni puru e a s'amigu miu puru. Gràtzias.